Un mensahe di Gobièrnu di Kòrsou. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. E proseso di luto ta kuminsá na momentu ku un ser kerí di un hende fayesé. Muchanan tambe ta eksperensiá esaki. Na momentu ku un mucha pèrdè un ser kerí, e ta bai pensa otro, por sinti otro, komportá otro i tambe kosnan di su físika ta kambia. Luto konosé diferente fase. Un hende ku ta pèrdè un hende, un mucha tambe ku pèrdè un ser kerí, e ta pasa dor di diferente fase. E promé fase ta kaminda e mucha ta ninga, No, e kos aki no ta pasando ami. E kos aki no ta di bèrdat. Anto esaki tambe ta un manera kaminda ta protehá su mes pa e kos no drenta den su mente, den su kurpa, pasobra e no sa kon dil kuné ainda. Despues di e fase di ninga aki, e mucha por haña hopi rabia. Dikon e kos aki ta pasando ami? Dikon mi a pèrdè mi ruman, anto otro muchanan sí tin nan ruman? Dikon dòkter a laga mi tata muri? Dus e por bin hopi, e no ta komprondé loke ta pasando, e por trese tambe hopi rabia. E di tres fase ku e mucha por pasa aden ta kaminda e ta kuminsá negoshá, Oke, si mi komportá mas mihó na kas, si mi tende di mi mama mas mihó, e ora e doló ta kita. Pero e ta realisá ku esaki no ta sosodé. E di kuater fase ta kaminda e mucha por sinti hopi tristesa i asta por kai den depreshon na momentu ku e realisá ku di bèrdat e ser kerí aki di dje, e ruman, e tata, e mama, e wela, e amigu, no e no ta mirand'e mas. Ta di bèrdat bèrdat e no tei na e mundu aki mas, ya komo e no por hunga kuné, traha huiswèrk kuné, sali kuné. Esaki tambe ta kousa ku e mucha por keda largu tambe den tristesa i asta e por bira un depreshon. E último fase ku por dura largu pa yega einanan ta e fase di aseptashon, kaminda e mucha no ta eksperensiá hopi doló manera ántes, pero sí ta kuminsá aseptá ku di bèrdat e hende ei no tin mas i tambe ta sinti mas pas i por funshoná mas mihó den su dia diario. Kompará ku e lunanan ku a pasa. Bo ta puntra bo mes si tur mucha ta pasa den e fasenan aki. No ta tur mucha ta pasa den e fasenan aki. Tin ta bula e fasenan i tin ta keda mas tantu den e fase kompará ku un otro mucha. Ta importante ora un ser kerí di e mucha fayesé, muri, usa e palabranan aki, e wela, bo wela a fayesé, bo wela a muri. Dikon? Pasobra si bo usa palabranan manera sosegá, wela bai sosegá, bo tata, nos a pèrdè bo tata, e ta kere ku ora bo bisa el a pèrdè e tata, ku e por bai buska e tata bèk, e ta hañ'el. Si bo bisa wela bai sosegá, e ta kere ku wela ta landa bèk for di soño. Ta importante pa usa e palabra wela a fayesé. Òf wela a muri. Pa asina e mucha komprondé tambe ku esakinan ta partinan tambe di bida. Na momentu ku un mucha ta pasa den e proseso di luto, si abo komo mayor no por yud'el, por fabor buska un ayuda profeshonal. Un bon dia shonnan tur. Mi ke papia un ratu over di e asina yama landenlijst, e lista di paisnan ku nos ta duna de bes en kuando pa kua ta e paisnan ku nos a buta klasifikashon riba dje ku ta depende, ku ta determiná e listanan di asina yama riesgo Bou, riesgo mediano, riesgo haltu. Anto mi ke hasi esei pasobra tin hende òf tin bia hende ta pensa ku ta pará nos ta tira, ta kon nos ta wak anto nos ta disidí kon zomaar si hende por drenta di un pais pasobra nan ta bisa ei kiko esnan ta bezig ku e paisnan di Tin hopi mas kaso ta drenta, anto kon dikon e pais ei si, otro pais no, ku ta willekeur tin, ku ta gewoon ta nos ta disidí a base di lokual ken nos gusta, ken no, anto esei no ta e kaso. Anto p'esei mi ke djis amplia un tiki riba esei tambe pa mi purba splika kiko nos ta bezig kuné. E asuntu ta unu serio, henter e covid ta unu serio, ke men lokual nos ta bezig kuné atrobe ta krea balansa entre. No a tuma muchu medida pa no damia bo ekonomia. Nos tin ku tuma medida den balansa pa sòru pa nos por biba, pero tambe pa sòru pa nos protehá nos hendenan. Ke mende ora nos ta wak di kua pais nos ta drenta, nos ta wak kua medidanan nos mes por tuma pa mengua, pa baha e riesgo pa hendenan drenta den nos pais, pero tambe kiko si por. Anto, e medidanan ku nos ta tuma, esta, foral si nos ta bisa no tin karantena, e tèst di PCR den kuminsamentu nos a pensa ku esei ta yuda baha e riesgo ku 50%, awor aki tin literatura i nos propio eksperensia akinanan, nos ta kere nos ta baha e riesgo pa ku nos pais ku bo ta drenta ku un covid den bo kurpa pa 80%, anto por ta nos por hasi ainda. Dor di monitorea ku lokual nos ta hasiendo na Kòrsou. P'esei nos ta kere en total e chèns pa introdusí e vírus den nos isla, nos ta mantené bou e kòntròl ku e medidanan ku nos ta tuma alrededor di esei. Esei ta unu. Di dos, e eskoho di e paisnan no ta un kos di tira pará. E eskoho ta bai a base di datosnan, e datosnan ku ta wòrdu publiká den e netwerknan internashonal ku ta disponibel publikamente pa tur hende i tambe sierto otronan ku nos tin ku wak dor di profeshonal kiko ta pasando den kada un pais. Naturalmente nos no tin kapasidat di wak kada un di e 190 i piko of 200 piko paisnan rònt mundu ku tin, pero nos ta focus mas tantu riba e paisnan ku ta importante pa nos i histórikamente esei ta e lugánan kaminda mas tantu hende ta bin Kòrsou di dje. Anto en todo kaso nos ta focus riba e grupo ei. Anto kiko nos ta wak? Nos ta wak e sifranan ku ta wòrdu publiká over di kandidatnan nobo per 100.000 hende ta biba den e pais. I nos ta focus riba e averahe di e último shete dia, ku ta kambia naturalmente pa dia. Pero nos ta focus riba e averahe no pa dia so, pasobra si pa dia un dia ta tin hopi, otro dia ta tin tiki, e ta bai asina aki. Want eigenlijk mo por bisa masha. P'esei bo tin ku tuma un averahe di un temporada un tiki mas largu. Ke nos ta wak e averahe di e último shete dianan, anto esei nos ta sigui. Esei ta unu. Dos, nos ta wak e direkshon di e asina yamá AP curve. Esei ta e kantidat di kasnan pa dia. E ta subiendo, e ta bahando, e ta keda igual. Eseinan ta importante pa nos i ora e disidí si e pais ei ta di un riesgo ku ta subiendo, sorry, òf ku e ta baha. Ke men e dos kosnan ei ta importante. Di tres, un otro kos nos ta wak. Nos ta wak e asina yamá positivity rate. Kos ku mi a por splika diferente bia, esei ta e porsentahe di tèstnan Of hendenan ku ta tèst ku ta sali positivo riba e total kantidat di hende ku a tèst. Esei ta importante pasobra si e positivity rate ta muchu haltu, esei ke men di ku kasi sigur bo no ta bes di tèst sufisiente. Anto esei ta bisa algu over di bo kapasidat di salú públiko den e pais ei òf bo liña di maneho den e kon bo ta handle ku covid. E ta duna nos un tiki di informashon di esei tambe. Pasobra esei tambe ta yuda nos disidí si nos ta kere ta oké pa bin di e pais ei, si nos por konfia tur e datonan di e pais ei si òf nò. Anto di kuater kos ku nos ta bai wak en bèrdat ta algu por ta ménos spesífiko, pero en bèrdat e konfiabilidat di e datosnan di un pais. Kiko mi ke mende esei? Si nos sa ku nos ta papiando over di un pais kaminda tin otro tipo di problema, kaminda tin hopi pobresa, Por ta ku tin guera, por ta tin otro kosnan ta pasando ku ta buta ku bo sa ku bo sistema di salú públiko ta den problema, ku bo sa ku nan no por akapará tur, ku bo sa ku tin motibunan pa pensa di ku e datosnan ku ta sali for di e pais ei por ta no ta kompletamente konfiabel, por ta nan no ta kompletamente duna bo e imágen korekto di lokual ta pasando den e pais mes. Tur e konan ei pareu, anto e pa kada pais separá a base di e datosnan ku tin, anto datosnan ku nos por konfia, nos ta hasi kalkulashon di kada un paisnan nos mes pa e ora di determiná si nos ta pensa e pais ei ta di alta riesgo, di riesgo mediano òf riesgo abou. Es desir, shonnan. E lista ku nos ta traha no ta un pará. E ta kosta hopi tempu pa nos traé, anto ta trabou metikuloso ku tin pa hasi pa sòru pa bo duna informashon korekto. Kòrda lokual nos ta bisando basta tempu. Covid no ta bai. Covid t'ei, e t'ei pa keda. Nos tin ku siña biba kuné. Nos por, si nos ta mantené e transmishon lokal bou di kantidatnan ku nos por manehá, bou di un kantidat di lokual nos ta yama asina yamá low transmission rate, anto e no ta guia na un subida di kantidat di hende ku ta den hospital òf den intensive care, nos por maneh'é. E laga nos keda trankil, laga nos hasi lokual nos mester hasi, kual tin ku focus riba dje, wak bon e aglomerashonnan, wak bon pa bo tene distansia, sigur si bo no sa di hende otro ku ta einan. Esei ta kosnan importante. Masha danki. Mi ta spera splika na drechi, ta spera tabata duidelijk. Tur kos bon. Kòrsou, ta nos a skohe bo òf abo a skohe nos komo esnan bendishoná pa yama bo nan kas? Bo ta yena nos bida ku bo koló, bo sabor i bo ritmo sin igual. Kolónan di arkoiris den bo kayanan, den bo awanan, den bo trahenan. E sabor di bo kushina, mesun úniko ku bo mes ta. E ritmo di bo idioma, di bo kantá i bo zoyá. Serka bo, dia ta habri ku un solo briante i un aire di bientu fresku. I atardi ta sera ku un shelu pintá, un obra maestro asina simpel desvelá. I asina nos sa di aki nos ta. Pero no ta importá si nos a nase aki Of ta despues nos a konosé bo? Loke ta importante ta ku bo a tuma nos den bo brasanan, manera bo a tuma míles di otro yu, di leu i di serka, tresiendo nos huntu komo ruman di otro. Bo sa, pa chikitu ku bo por ta, bo tin hopi di ofresé esun ku ta tribi soña i lucha pa alkansá su metanan. Pasobra no opstante e limitashonnan, aki nos por kultivá nos talentonan. Bo no ta primintí nos ku bida lo ta fásil. Pasobra reto tin sigur, kon nos por sòru pa nos tur tin sufisiente pa mañan? Loke nos tin ku kòrda ta kon serka di otro nos ta. Ku nos forsa ta nos union den tempu malu i den tempu bon. Ku si nos ke progresá, nos no por laga niun hende atras i nos no por sigui neglishá. Ku ta nos akshonnan ta determiná ki futuro nos lo mira huntu pa nos mes i siguiente generashon. Ki ta stroba nos ku no ta nos mes? No ta nos mes mester kuida e abundansia ku bo ta kompartí? No ta nos mes mester krea mas perspektiva for di e oportunidatnan ku bo ta ofresé? Ta ken lo kosechá bo rikesa i desaroyá bo potensial? Pasobra kiko mas bo ta pidi di nos ku no ta pa laga bo mihó atras di loke nos a bin haña bo? Si no ta nos awe, ta ken si mañan? Dies aña nos a drenta den boto huntu, nabegando nos propio bela. Ta importante pa nos realisá ku ta nos mes ta na timon. I awor, mas ku nunka, a yega momentu pa fiha direkshon i puntra nos mes, Mi pais, kiko lo ta mi kompromiso ku bo? Mi pais ta mi kompromiso. Pa medio di mensahenan hinká den un bachi humorístiko i ta pone un spil dilanti nos kara pa nos ta konsiente di unda nos ta. Mi pais ta unu diverso, anto mi kompromiso ta pa hasié mas tolerante ke men, mas fuerte ke men, mas dushi. Kòrsou, mi pais, mi kompromiso ta pa sigui inspirá e siguiente generashon. Mi pais lo konosé generashonnan ku lo kambia mundu. Mi kompromiso ta pa guia nan i eduká nan. Di prensa di Konseho di Minister pa awe djaweps dia 22 di òktober den aña 2020. Un bon bini tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di radio, televishon i medianan sosial. Huntu ku nos awe i mi ta rekonosé su presensia, nos Minister di di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, señor Asita Jesus Leito, kompañá pa dòkter Caril Monte, kende ta presidente di e Komishon di Reforma Finansiero di Salubridat. Pero tambe nos tin señor of dòkter Servin Kelly, kende ta Inspektor General Interino di Ministerio di Salubridat Públiko i tambe ta kompañá pa señor Philip Martes, kende ta Direktor di Banko di Seguro Sosial. I nos ta pasa palabra mesora pa señora Minister. Señora. Danki, señor Figueroa. Un bon dia na tur ku ta skucha nos i tambe mira nos. Awe nos ta papia tokante di e maneho di Gobièrnu di Kòrsou pa loke ta trata nos salubridat públiko. Un maneho kambiá ku a kuminsá pa basta tempu kaba. Nos a ripará den e último tempunan aki ku tin hopi diskushon tokante di situashon rondó di remedi den nos komunidat. I komo minister responsabel Nos a disidí di duna mas informashon, duna un rekuento tambe di e kaminda ku nos a kana pa nos por atendé ku e reforma den nos salubridat públiko. Gobièrnu di Kòrsou a indiká for di 2018 kaba ku mester bini un reforma pa loke ta trata e gastunan den salubridat públiko i tambe e totalidat di nos salubridat públiko. Nos tur sa ku nos a kuminsá konstruí un hospital nobo ku na novèmber 2019 a habri. E hospital aki ta un hospital moderno. Nos lo bai papia djis aki riba esei, pero mi ke amplia un tiki mas tantu riba e parti di e punto di salida di gobièrnu di Kòrsou. E punto di salida di gobièrnu di Kòrsou ta ku n'e momento ku bo ta atendé ku bo salubridat públiko, nos mester reformá, baha gastu di nos salubridat públiko, reformá salú públiko, mantené un kalidat haltu i mas ku tur kos sòru pa nos krea i mantené konfiansa serka nos suidadanonan den nos salubridat públiko i e maneho ku nos ta hiba. Nos a hasi un invershon duradero, manera mi a indiká kaba, i inovativo. Nos a haña un hospital nobo i e konstrukshon di e hospital aki tabata unu kostoso i nos a habri e hospital den novèmber di aña pasá. Pa por kubri e gastunan aki i evitá ku e gastu aki ta pasa bai riba lomba di nos komunidat, nos a bisa ku nos mester bai traha riba reforma. Nos ke duna mihó kuido sin mester di hisa prima. Naturalmente algo asina ei no ta fácil atòl, pasobra nos a kustumá ku e sistema ku nos tabata tin i nos a kustumá ku den tur e sektornan ku tin den e den salubridat públiko di atendé e asuntunan na un sierto manera. Nos tin ku garantisá un kuido médiko moderno, efisiente, aksesibel pa tur siudadano na un manera responsabel, adekuá i tambe e parti pagabel. Foral e parti kaminda ku nos no ke subi prima ta unu hopi importante. Ku nos ripará bon, I nos ta mira e sifranan aki, pero mi no ke bai muchu den detaye riba dje, pasobra aki ratu nos ekspertonan ta bai papia riba e parti aki. Nos tin e gastunan di kuido den nos komunidat na tur ta mas ku 760 miyon florin. Un montante konsiderabel. I nos ta mira tambe ku gastunan pa kabes di poblashon Pa loke ta trata gastunan di kuido, ta ku e sifranan di 2018 den mente, 4780 florin pa kabes, pa persona den nos komunidat. Dus, nos a bisa bo mester hasi algu. A tuma lugá pa por yega na e reformanan i tambe pa handle ku e gastunan èkstra di un hospital nobo. A tuma lugá un análisis pa mira kon ta yega na un redukshon di gastunan. Anto bo ta mira ku a konsentrá e bahadanan riba sierto aspektonan. Na promé lugá nos a bisa ku e hospital mes tin ku baha gastu, e hospital nobo mester traha riba efisiensia i sòru pa baha gastu. Tambe un pòst hopi grandi den e totalidat di gastu ku mi a kabi menshoná awor di mas ku 760 mion ta un e gastunan di nos spesialistanan médiko. Di dje bo ta mira ku esaki ta 68 pa 69 mion. I nos a bisa mester baha e gastu. Mester baha gastu di laboratorio. Mester baha gastu tambe di mandamentu di hende afó pa bai haña tratamentu. Tambe e gastunan di remedi. Un punto ku den e dianan aki ta den diskushon bastante den nos komunidat i ku nos awe sigur ke para na e punto ei pa aklará kon esaki ta sintá den otro. E meta di e redukshon di gastu den salubridat ta pa yuda kompensá gastunan di e hospital nobo, eliminá gastunan innesesario i krea efisiensia den kuido i tambe introdusí reformanan ku ta nesesario. Pa esei e gobièrnu i e minister anterior a pone un task force ku nan a yama Task Force Marktordening en Financiering di Zorgsector pa asina ei ku un tarea spesífiko wak tur e diferente aspektonan aki. Anto e e task force aki a kuminsá traha aña 2018. Nan tarea spesífiko a bira hasi e análisis di redukshon di gastu den sektor di salubridat i nan a pone nan rapòrt riba mesa den mart di 2019 i esaki, e rapòrt aki i e rekomendashonnan a keda aprobá pa Konseho di Minister, ke men di esta nos gobièrnu. Manera mi a bisa kaba awor ei, e gastunan aki tin di haber ku e prosedimentonan di e parti médiko, e parti di análisis di e servisio di laboratorio, gastu di remedi, gastu di, manera nan ta bisa na bon papiamentu, uitzending, e mandamentu di hendenan afó. Mi ke bisa den mi introdukshon aki lo siguiente. No por subi gastu di salubridat mas tantu i sigur no riba lomba di nos komunidat. Esei ta punto di salida i mi ta para tras di e punto ei. Mi ta para tras di e maneho aki, e desishonnan i palabrashonnan ku a hasi den e tempu ku a pasa. Nos mester sa ku tin vários tim ku a traha, tim di profeshonalnan, akirat nos lo mira kon esaki a bai, pa nos por yega na e kaminda ku nos ta awe. Nos tin ku traha, nos tin ku perseverá i vooral e palabra huntu. Huntu ku tur e sektornan den salubridat públiko, nos tin ku sòru pa e meta ku nos tin komo gobièrnu ta bira meta di kada un di e partinan den e sektor aki di salubridat. Kon nos ta bai hasié? Nos ta mira ku ya kaba un kaminda a keda kaná. Anto lo tin diferensha di opinion, pero punto ta keda si ku nos tin ku baha gastu di salubridat. Nos no por sigui mas ku kasi un tersera parti di nos presupuesto di gobièrnu ta bai na gastunan di salubridat. Realmente nos tin ku ta riba esaki i nos ta sigui pa nos por atendé ku esaki konhuntamente. Nos sa ku kambio I vooral e kambionan aki ta trese hopi resistensia tambe i tambe preokupashon, tantu serka esnan ku ta traha den e sektor komo den nos komunidat. E idea ta pa huntu nos traha na un mihó kalidat i huntu nos traha tambe pa nos sòru pa nos gastunan por baha. Otro paisnan a hasié, anto nos tambe por. Laga nos ban traha huntu pa asina ei nos por logra esaki. I awe nos ta trata pa trese tur e informashon i lo bini mas seshon di informashon tokante di kada un di e aspektonan aki. Pasobra kada un aspekto ta un parti difísil. Pero nos ta logr'é, mi tin sigur di esei. E hende ku nos ta, nos ke tin un pais kaminda ku nos por karga nos mes gastunan i tambe kaminda ku nos ta sobra sèn pa por hasi mas pa nos komunidat komo gobièrnu. Danki, danki señora minister. I pa kumpli ku e siguiente porshon di e presentashon, nos ta pasa palabra pa señor Monte. Señor Monte. Danki, bon dia na tur hende, bon tardi kaba segun mi, nos a yega. Ta manera minister a bisa ku tin un nesesidat grandi pa trese sierto reformanan, anto e reformanan aki nan ta di koppel na e nesesidat ku e pais tabata tin pa bini ku un hospital nobo. Manera tur hende sa e hospital nobo aki ya no solamente den e parti di invershonnan el a rekerí hopi di gobièrnu òf di pais, pero tambe den e parti di operashon. Anto e parti di operashon ta fásil pa mira. Nos tabata tin un hospital te ku 2019 ku no tabata, laga nos bisa, na e nivel ku e pais ta rekerí. Laga nos bisa un nivel uno, nivel dos, anto awor aki desde novèmber 2019 Kòrsou tin un Facilidad di hospital cu ta riba un nivel mucho mas halto cu loke cu nos tabata tin den Sint Elisabeth Hospital. Esey ta obvio pa tur hende, pero na 2018 caba manera Minister a bisa, Gobierno di Corsou hunto cu CFT a cera un areglo, un overeenkomst caminda tin cu bini cu cierto reformanan pa cu Financiamentu di hospital nobo, cu e tempu ey nos tabata yama HNO, anto awor aki e nomber cu ta wordo usa ta CMC. Den esey, gobierno a dicidi pa bini cu un task force, manera nos ta yama el, un task force marktordening en financiering di zorgsector. Marktordening no ta nada mas Ku regulashon di e sektor di salubridad i tambe e finansiamentu di esei. Awor, ya, bo por puntra bo mes ku esei no por wòrdu hasi dor di otronan òf departamento di òf ministerio di salubridat. Sigur e por wòrdu hasi dor di otronan, pero e Formula ku gobièrnu a skohe p'e ta un formula kaminda hendenan di djafó huntu ku hendenan djafó mi ke men lokal pero ku no ta kompletamente no ta ámtenar anto huntu ku ámtenarnan òf hendenan ku ta den servisio públiko pa forma parti di e task force. Den e task force nos tabata tin ami mes komo hurista ekonomista, Professor Dòkter Kaylee ku ta médiko i tambe e tempu ei sigur sector directeur pa Ministerie di Salubridat i tambe waarnemend inspecteur generaal. Dus e parti di ministerio tabata ankrá den su man. I tambe hendenan di SVB i di JAZ i diferente otro i tambe accountantsnan ku nos tabata tin den nos taskforce pa asina trese Un posishon multidisiplinario pa loke ku nos lo bai bai trese pa gobièrnu komo proposishonnan. Den esei lokual ku nos a hasi eigentlik ta, anto si bo bai riba e jaarverslag di SVB bo ta mira tur e gastunan di aña pa aña. Anto den e gastunan ei ta fásilmente pa bo mira kiko ta e zogenaamde grote posten. Anto e pòstnan grandi aki for di nan bo por saka afó ku tin un par di pòst ku eigenlijk bo no por mishi ku nan pasobra ya kaba nan tin skarsedat di fondonan manera e intramurale instelling e hospitalnan mes etc. Pero for di dje nos a saka kuater pòst ku siguramente bo por a haña sierto ruimte den nan, espasio den nan pa bo por hasi e trabou ku gobièrnu manda bo hasi. E trabou manera minister a bisa fo'i trempan tabata limitá na eigenlijk un kos, trese reforma trempan promé ku nos yega na un situashon ku tur kos ta kai fei otro anto no por paga e hospital mas, e hospital nobo, anto na di dos lugá no por subi prima. Dus si tabata pa ami laga nos bisa anto ku ta tin espasio den un vèl nos lo a kaba tur kos dor di bini gewoon un proposishon pa dòbel e prima di BVZ antior i nos lo a kaba e trabou den dos dia. Pero esei totalmente no ta e intenshon òf no tabata i no ta e intenshon di gobièrnu pa no hinka man mas den hendenan den e suidadano su saku. Anto el a bisa nos pa hasi un trabou muchu mas profundo. Anto e trabou ei a rekerí ku nos tabatin ku bai wak den e sektornan kaminda tin espasio i nos a mira, nos a identifiká kuater sektor. I primariamente promé tresnan ku mi nombra ta eseinan ta e sektornan ku nos a enfoká riba dje. E promé ta sektor kaminda Gobièrnu ta kumpra servisionan di spesialistanan i e di dos ta e tratamentu den eksterior, manera nos ta yama e medische uitzending, i e di tres, anto e pòst di mas grandi, si bo wak e tambe den e jaarverslag di SVB buiten e instellingnan ku CMC, bo ta mira ku ta e sektor di remedi. Anto na di kuater lugá un pòst relativamente chikitu pero ku tin espasio dor di avansenan teknológiko riba tereno di laboratorio. Kiko esei a nifiká pa nos? El a nifiká ku kada un di e pòstnan aki, medisch specialisten, medische uitzending ku geneesmiddelen, remedi, nos a bai wak a fondo kuantu sèn ta bai om, kiko e omloop ta Den nan anto wak tambe di ki manera ora bo trese reformanan esei lo tin impakto riba e presupuesto di gobièrnu. Nos tin ku bisa si ku loke ku bo ta mira na sifra ku BVZ ta kobra na prima ta solamente mitar di e gastunan, pasobra gobièrnu mes tin ku pone alrededor di treshen mion pa aña ku ta mitar di e gastunan. I pa onder geen omstandigheden lo CFT i hasta gobierno mes lo por laga pa e landsbijdrage, manera nos ta yam'é, e aporte di gobierno na BVZ subi mas ku mitar. Awor aki e de laatste añanan ta treshen miyon, si bo konta ku e hospital nobo lo mester laga nos bisa kosta sigur minimal sesenta miyon mas tantu, minimal. Ku Sint Elisabeth Hospital, esei ta nifiká si gobièrnu lo no hasi nada, no a subi prima, no a hasi niun realokashon, no a hasi niun reforma, lo ora e sesenta òf e setenta òf e ochenta mion èkstra di CMC lo mester a bai riba e presupuesto di gobièrnu, e ora e gobièrnu lo mester a hasi un landsbijdrage Kuminsando na aña 2020 di un 360 miyon asina, lokual ku gobièrnu no tin en apsoluto. Pues e reformanan aki ta nesesario i nos a yega e ora ei ya gobièrnu a bisa nos for di komienso tramente rapòrt ta great, pero nos ke leinan, nos ke mira leinan, formele wetgeving pa asina kuminsá e proseso di reforma mesora. E ora e task force durante e periodo di oktober 2018 pa 21 di yüni òf pa yüni 2019 nos a proponé na gobièrnu pa traha tres lei nobo, tres landsbesluit Ten houdende algemene maatregelen, esei ta nifiká ku no ta solamente un landsbesluit ku minister ta traha anto hinka den sirkulashon, pero ku tin ku pasa e formele stappennan den un wetgevingsproces. I esei nos a hasi pa tantu e parti ku ta regardá e situashon òf e espasio ku bo tin ku usa den e gastunan di spesialistanan i tambe pa remedi i pa medische uitzending manera nos a bisa anteriormente. E parti di laboratorio ta un prijsmaatregel ku eigenlijk riba un proposishon di SVB ta Ma basta lié pa hacié. Pero e otronan sí tabata tin mester di landsbesluiten houdende algemene maatregelen, cu tin cu bay por cierto Raad van Advies, prome cu bo por implementa nan, dus cu ta un periodo hopi cortico pa bo haci tur esey. Nos a propone na gobierno tres landsbesluiten houdende algemene maatregelen. Uno ta esun cu ta regarda tur e funcionamento di Specialistanan medico cu ta Landsbesluit nadere criteria zorgcontracten pasobra na 2013 gobierno of parlamento pasa un ley anto e ley aki cu a trece e adaptacionnan den e sistema di salubridad el a wordo implementa pero su nadere regelgeving den forma di zorgcontracten esey no a wordo implementa. Anto dicon? Pasobra den e ley ei ta no a bini e facilidad cu si SVB no yega na areglo cu e representantenan di e diferente medische beroepsgroepen cu lo minister lo por trece un zorgcontract model di tal manera cu SVB por a sigui. Dus, basta kos ku a keda pará den e sistema, den e reformanan ku mester a bin den e sistema di salubridat for di aña 2013 no por a wòrdu implementá. Anto awor aki, na 2019, si nos a sòru pa e diferente landsbesluiten houdende algemene maatregelennan por wòrdu implementá, anto esei a redundá den esun manera mi a bisa kaba di nadere kriteria pa e zorgcontractonan nobo ku mester bini, entre un entre otro esun ku tabata tin hopi diskushon riba dje tabata esun di introdukshon di AOV leeftijd pa medische specialisten, di esei tabata tin asta kasonan, tabatin kaso den korte, anto kaminda despues òf di e kaso ku gobièrnu a bini ku e adaptashonnan pa trese un overgangsregeling di minimalmente tres aña pa tur esunnan ku tabata laga nos bisa trahando den E sektor ei na e momentonan ei ku tabata tin òf ta bai hasi 65 aña na promé di yanüari 2020. Esei tabata un di esunnan grandi den e parti di sektor di spesialistanan i pa e parti di medisina ta e úniko eigenlijk kos ku a sosodé ta ku a bini ku un maximum prijs pa medicina, pero esey no ta completamente nobo, pasobra semper tin maximum prijs den e pais aki op grond di prijzenverordening di 1961, gobierno por dicidi of ministerie di economische ontwikkeling of minister di desaroyo economico por bini cu un prijsmaatregel. Anto pa medicina semper e tabata tey solamente na no a wordo adapta de laster añanan aki y nos a sorry via un ministeriële regeling met algemene werking pa asina e bini adaptacionnan. Anto den esey esey e adaptacionnan ey tabata basa riba e filosofia cu nos ta yama substitutiebeleid. Substitutiebeleid, anto esei ta e e e parti mas importante di e totalidat di medisina kaminda gobièrnu a disidí pa mesun kos ku ta hasi na Hulanda, na Merka i na Aruba pa bo por reformá òf trese sierto reformanan den e sektor di provishon di medisina òf distribushon di medisina ku ta Kai bou di gobièrnu pa asina i bo trese substitushon di medisinanan spesialidat òf merknamen pa generiko. Kiko ta e diferensia? E diferensia ta masha fásil. Riba un remedi di merk bo tin un patènt. Anto un patènt ta pone kuné ku nun otro no por. produsí e remedi ei di tal manera ku e preis ta keda altu pasobra bo tin monopolio. Anto despues 20 aña ora e monopolio ei kita, esei ta nifiká ku otronan por produsí e medisina ei ku e mesun kalidat pero ku un preis muchu mas abou. Anto e preis ei ta e preis ku SVB ta rigi su mes riba dje. Dus ora bo haña un preis òf un prijslijst di SVB, riba dje nan ta ga ervan uit ku ta e maximum prijzennan pa generieken, na laga nos bisa na Hulanda, maximum inkoopprijzen, maximum apothekers inkoopprijzen. Pa asina e ora nan ta paga e botikanan, nan ta paga nan a base di e prijsnan ei. Pues e botikanan tambe lo tin ku kumpra a base di e prijsnan. Entonces e supstitushon ei ta nesesario. Dikon? Pasobra dia nos a wak e totale volumen, dos tersera parti di e remedinan ku SVB ta paga p'e òf ta kumpra den merkado pa suministrá na pueblo, tabata e specialisteinan ku ta muchu mas karu ku e generikonan. Anto e generikonan den e totalidat ei tabata solamente un 12%. Anto e ora ei nos a bisa huntu ku gobièrnu lo ta bon pa bo hasi e stap di e supstitushon pa asina ei bo haña mas generiko, anto e generikonan aki ku ta remedi di kalidat nan lo tin ku Laga nos bisa remplasá e spesialiteinan unu pa unu, unu pa unu, unu pa unu, te ora bo haña ku tin muchu mas tantu genériko. Anto kaminda ku no por kambia en absoluto un remedi spesialitei pa un remedi genériko, esei SVB huntu ku e botikarionan i huntu ku e médikonan den asina yamá un Farmacotherapeutisch overleg ku nan lo guia tur aña lo establesé e remedinan ei ku lo no sali pafó di e sistema ku ta spesialitei, anto ora ei nan lo keda haña e rekompensa a base di esei. Dus a traha e leinan nesesario, e leinan ei a bai Raad van Advies, tur komentario a a wòrdu di wak dor di nos servisio di wetgeving en juridische zaken. A base di esei gobièrnu a duna SVB un tarea komo e úniko uitvoeringsorgaan den e pais aki. Den e pais aki bo tin minister ku ta hasi maneho, minister ta hasi beleid. Anto kiko pasa? Minister mes no por hasi beleid tur dia pasobra minister tin ku goberná. Anto minister instituí un taskforce, anto e taskforce multidisiplinario aki a hasi tur e voorbereidende werkzaamheden, el a duna ministernan, Minister bai Raad van Ministers kuné, Minister ma of Raad van Ministers manda nan Raad van Advies haña tur tipo di komentario, Wetgeving Juridische Zaken a bolbe wak nan, anto asina e leinan a drenta na vigor, pero ora nan drenta na vigor despues SVB tin ku sigui komo e úniko uitvoeringsorganisatie. So Minister mes no por voer uit nada. Ta uitvoeringsorganisatie tin ku hasi tur e trabou. Anto nan ei mester haña un instrukshon di minister. Anto minister a duna dia 21 di yüni 2019 SVB e instrukshon pa bai den merkado i prosesá e reformanan manera nan ta den e lei, anto kolektá e besparingnan di tal manera ku bo paga e hospital nobo ei. Pasobra si no por paga e hospital nobo ei, anto e sèn ei tin ku bin fe otro kaminda. Anto esei ta e kos ku SVB ta bezig kuné na e momentonan aki pa trese e sèn ei aden. SVB mes a hasi su kalkulashonnan, anto den e kalkulashonnan ei si tur kos kana smooth, lo nan sali mesun kos ku e taskforce a proponé na realisashon den kuadro di e reformanan. Nos a bisa por último ku einanan nos mester por saka un 70 mion, e proyekshon na promé lugá ta 84 mion, pero tin 7 mion ku nos a tene, òf 14 mion ku nos a tene den reserva i esei ta naar gelang ku SVB ta kanando e kaminda. E mes ta disidí na ki momento tin ku hasi kosnan adishonal, pero en total lokual ku a wòrdu proponé mester ta sufisiente pa kubri e loke ku tin mester pa asina ei por kubri e gastunan adishonal di hospital. Mi ta laga e te akinan, anto mi ta kere ku ta meneer Kelly ta sigui mi. I danki señor Monte. I mesun tema no, nos ta bai e ora ei palabra ta na Dòkter Kelly. Dòkter. Si, bon dia. Pa lokual ta trata di inspekshon, lokual ta trata e parti di remedi, graag lo mi kier a leg tu kon nos ta atendé ku asuntu di remedi. E tarea di Inspekshon General di di Remedi ta entre otro ku nos ta, na promé lugá nos ta registrá remedinan ku ta wòrdu importá. Ta asina ke ku ora un remedi mester wòrdu importá, ku e remedi mester wòrdu registrá promé. Den e prosedura ei e remedi ta wòrdu kontrolá riba su kalidat i pa e aparte di esei ta bai tambe wak si e remedi ta kumpli ku reglanan klimatológiko ku nos mester tene kuenta kuné. Banda di esei tin nos tin e tarea tambe pa supervisá e suministro di remedi, esta pasobra e Beschikbaarheid di remedi, e presencia di remedi pa ley ta ancra cerca botikanan. Dus botikanan ta obliga pa sòru pa remedinan ta presente, anto importadornan ta importa remedinan y ta pasa eseinan pa botika. Ora no tin un remedi riba mercado, botikanan ta autorisa cu permit di inspeccion pa buska e remedi rechtstreeks sea di un groothandel pafó òf un fábrika pafó, lokual ta posibel, esei ta pa un periodo limitá te ora e remedi si ta ei. Banda di esei tambe inspekshon tin e trabou pa kontrolá preskripshon apropiá di remedi. Esei nos ta wak si remedinan ta preskribí di manera apropiá i tambe si no tin iregularidatnan tumando lugá den preskripshon di remedinan. Nos tin remedinan regular, pero nos tin remedinan tambe spesial ku ta opiatonan ku ta kai bou di Opiumlandsverordening, di kual tin un regulashon hopi estrikto. Den e kuadro di legal nos tin e Commissie Geneesmiddelen, Geneesmiddelenregistratie Commissie, esei ta un outoridat ku ta reglá den lei. E Tarea di inspekshon di di Komishon di Registrashon di Remedi ta pa registrá un remedi ofisialmente. Esei awor aki pa lei e ta fihá ku remedinan ku ta sea di marka òf remedi genériko ku ta prosedente di sea ku ta aprobá na Merka, Hulanda, Europa, Kanada, ku eseinan en todo kaso ta wòrdu registrá outomátikamente bou di kondishon ku nan ta kumpli ku e ambiente klimatológiko ku nos ta den. Esei ta nifiká ku ora e datosnan wòrdu entregá, eseinan tambe mester wòrdu entregá aseka, anto ora ei e pa e kumpli kuné. Nos a hal un inhaalslag hopi grandi den esei den un periodo do den kuminsamentu nos tabatin un un retraso di mas o menos dos aña, for di yüni, yüli nos a hal en e retraso ei, retraso awor aki no tin retraso pa ku esei, mientrastanto ku Tur bisa datos entregá ta na òrdu. Si datos entregá no ta kompletu, anto rei di mes natural bo ta haña e proseso di verifikashon ta tuma algu mas tempu. Dus bo por registrá ora ei remedinan di marka i genériko pa tur dos ta konta e mesun kos. Pasobra lokual nos ta wak ta e kalidat di e remedi, anto no e bisa si e ta di e marka di e remedi. Dus pa manera e situacion ta awor aki, nos no ta mira motibo pa bo tin panico. Asina aki cu nos a supervisa e parti di suministracion di remedi, caminda importadornan, boticarionan y SVB hunto Kaminda meo ta kontrolá e preisnan di remedi pa huntu pa yega na un situashon kaminda ta mantené e situashon segun lei ta preskribí. Mi ta kere laga te akinan. Anto. Danki Dòkter Kelly. Pa e último porshon di e presentashon aki nos ta pasa palabra e ora ei pa señor Philip Martes. Señor Philip. Danki señor Figueroa. Mi ta tene mucho largo pasobra e liña wordo di schets caba despues cu task force a haci su trabou, minister y gobierno a haci su trabou, nan a duna SVB e tarea pa ehecuta bo. Nifica cu. ku komo e vehíkulo di ehekushon di maneho di gobièrnu, nos ta tin e tarea pa bèrdat bai buska e sènnan ku mester pa por finansiá e hospital nobo, ku ta bon pa bisa ku despues di hopi tempu nos tin un hospital nobo ku ta un kos ku nos mester usa mas mihó posibel. I pa mi por bis'é masha simpel mes, anto por ta hopi kòrtiku, nos haña e tareanan ku ta Mi ta mi ta enfoká e tresnan un ratu, spesialistanan mester baha gastu, medische uitzending mester baha gastu, anto medisina mester baha gastu. Dor di reformá. Anto reformá ta nifiká ku bo tin kambia algun kos manera bo bin ta funshoná. Promé ku e spesialistanan e intishon ta pa tur bai traha pa CMC. Bo tin un CMC nobo nobo, bo tin un CMC ku nos bisa instrumentonan nobo, tur sort de kos nobo ke men bo ta purba di hinka spesialistanan den CMC pa asina kita e prekel ku tin efo pa nan hasi hopi produkshon efo ku ta kosta bo bisèn. Na momento ku nan bai den CMC ku un bon salaris bo ta haña mesun produkshon pero ta bira mas barata. Esei ta un. E di dos, meesuitzending. Tambe bo ta bay usa CMC pa hasi mas ku e tabata hasi, ku CEOS tabata hasi. Ta nifiká ku mester por baha e gastunan tambe di meesuitzending, ke men gastunan ku mi nos ta manda hende afó, dor du dor ku CMC mes lo por hasi esaki òf ta buska hendenan djafó, bin spesialistanan djafó bin hasi kosnan ku por ta te awe nos no tabata hasi den CEOS. Anto e di tres ta e tereno di medisina. Aki tambe ta dos instrumento. Uno, ban kambia, nos bisa, e maneho di usa hopi marka ku tin na Kòrsou pa usa mas generiko. Anto esei a sosodé tur kaminda. Mi tin, por ta bo san sa òf por ta bo no sa, tin sierto kaminda ku a pa lei a introdusí ku ta remedi generiko so nos bisa ta wòrdu pagá, anto einan bo ta mira mesora tambe bahada, pasobra barata generiko bo por produsié muchu mas barata ku nos bisa e remedi di marka. E remedi di marka bo ta tin ku hinka hopi tempu, hopi energia den research and development, lo kosta bo masha hopi sèn, bo ta un patent, bo ta saka e sèn bèk. Pero esun di marka despues ku bin e tin tur e konosementu na e kaba, kimente un ratu i ora nan ta trae, anto e ta di mesun kalidat ku esun di marka. Ke men kambia esei, ku nos por baha gastu i tambe wak e volumen ku ta wòrdu preskribí akinan ku ta nifiká ku nos bai hasi esei ku loke señor Monte bisa ku e farmacotherapeutisch overleg. Einan nos a ban purba huntu ku e voorschrijversnan ku e apotekersnan pa siertamente Dominá esaki mas mihó. Covid ta trese nos bisa un reto mas pa nos pasobra den e situashon ku nos mester bai ehekutá den un ambiente ku ye interes, ke men un ambiente kompleks ku masha hopi interes. Interes di tur hende pasobra otronan kaminda bo tin ku kòrta den gastu ta eksperensh'é ku bo ta kitando por ta parti di loke nan a kustumbrá kuné kaba. Pero ta nifiká ku mester hasié paso Siñor no por paga e gastu mas tantu di CMC i kaminda e intishon ta pa ban maksimalisá nos bisa e output di CMC mas tantu posibel. Ku ta un hoya, kon ku bo mir'é, ta un hoya kompará ku loke nos ta tin. Covid ta trese tambe bahada di entrada, ken ta buta un reto mas riba nos bisa e presupuesto di Banco di Seguro Social, pasobra no no seke nos so du caminda, pasobra ta un momento cu nos ta pasando mundialmente den temponan dificil. Anto si bo no por Realisá nos bisa e reformanan aki ta nifiká ku un kaminda sèn mester bin pa bo por sigui paga loke bo bin ta paga. Anto gobièrnu mes tambe, mesun ku ku Banko di Seguro Sosial ta pasa dor di dje ku su primanan, gobièrnu ta meskos. Gobièrnu tambe su entradanan ta baha, ta nifiká ku ta pió pa bai buska mas sèn pa finansiá totalidat. Bon, nos ta esun ku ta bai hasié, nos ta den bientu, anto nos lo haña hopi krítika, pero nos ta bin 25 aña ta hasi kos aki kaba, ke men i mi ta kere nos ta bai p'e i nos ta ban logr'é tambe. Kere tene te aki. Danki señor Martes y nos ta bay mesora pa e ronda di pregunta. Mi ke pidi tur hende pa tene cuenta cu nos tin cuater orador awe y lo ta lo ta bon si nos por menciona na ken e pregunta ta bay ta prome cu nos haci pregunta ya e ora nan por posiciona nan mes tambe rapidamente tras di e katedernan. E prome pregunta ta bay pa Joanne da Costa Gomez. Cuanto pregunta mi tin? Dos pa cuminsa cunele pero mi ta laga e cos bay segun cu e ta progresa. Oké, waar te beginnen? Señor Monte, tin bastante interrogatorio riba e rapport ku a saka aki. Tin preguntanan ora ku entrevistá i papia ku por ehèmpel importadónan, nan ta mustra riba preguntanan pa ku e sifranan ku boso a usa den esaki, ku no ta ora nan kompará ku nan verkoopcijfersnan tambe nan ta bisa ke no ta kuadra. Tresiendo pues na e diskushon awor aki al final, ki alternativa otro tin pa e pa sali laga nos bisa for di e impase aki. Dus den e sentido di dikon si e importadónan ta bisa un ratu pariba remedi, si nan ta bisa e punto ta spar gastu, anto tin un prijs ori máksimo ku mester por vergoed pa esaki, dikon ta pone un dòbel grendel riba nan? Dus ku bo ta pone e maximum prijs i bo ta bo ta pone un un plafond riba e margen ku nan por gana. Pasobra si nan por negoshá den eksterior un prijs mas abou di nan inkoop, dikon e ora ei ta hunga tambe riba nan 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 e margen ku nan lo por tin? E ora ei di e manera di peligrando bo por bisa e levensvatbaarheid di e suministrashon di remedio na Kòrsou. 10% di 110 mion ta 11 mion. Si bo wak bon e esei ta lokual ku laga nos bisa nan por saka di un 10% korte fo'i de fabrikanten, oké. E rapòrt ta bai uit i gobièrnu tambe i meneer Martes di SVB di 41 mion. Anto e 41 mion ei bo no ta bai hañ'el nunka for di un bahada di prijs di fabrikantenan. Solamente substitushon, anto rònt mundu, meneer Philip a bisa esei tambe, ta esei ta e manera di hasié, anto no tin alternativa pa hasiel si bo no bini ku e bahada di prijs. Awor. Si un fabrikant ku tin un patent ainda riba su produkto, anto su produkto ta mas haltu ku e genériko den preis, ku e duna bo e 10% ei mes, e ta bai eksigí pa bo keda mantené su produkto den merkado. Anto ora ei nunka bo por hasi substitutiebeleid. Dus. Un momento, Joan. Señor Martes tambe kier a elabora riba e punto aki. Señor Martes, por favor. Sí. Wak, dikon a bin ku e instrumentonan aki? Ta pa supstituí mas tantu posibel tambe marka dor di genériko. Mi ke duna bo un ehèmpel di un, probablemente hopi hende ta bebé, Nexium. Nos por mira ku Nexium tabata masha karu. Nexium a baha bai masha abou mes. Ke men, anto Nexium tin marka. Pero enter e kos aki ta pa bèrdat ban buska genériko, si por, loke meneer Monte bisa, di 12%, ban purba yega 80% di remedionan genériko, anto resibo ta haña, pasobra bo ta haña outomatis, no manda papia, ku bo gastunan di kompra di remedi ta baha, pasobra ta remedi ku bo ta purba Hinka den bo merkado mas tantu posibel. Bo siguiente pregunta, Joanne. Bon ya, e 41 mion ta konsisti di shete mion di 10% receptregel tambe, dus. No, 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 no. Nos ta mishi ku receptregel. No, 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 no. No? E ta para pagina 23 di meneer su rapport. No, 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 no ta mishi ku receptregel. No, no, no receptregel, ke men e, e, komo ta bisa, receptuitschrijvingen. No, si, esei ta otro kos. Si, si, pero e, pero dus e punto ta ku e 41 mion no ta kompletamente pa ku e No, e 41 mion ta 34 mion di e bahada ku bo ta haña di substitutiebeleid, anto e shete mion ta voorschrijfgedrag di artsen. Di dokternan, korekto. Oké, mi tin asina hopi pregunta, pero mi ke bai un rato tòg bèk na meneer Martes riba landsbijdrage, pasobra esei tambe tin un parti di interes general pa pais, mi ta kere den dje. Boso mes a kabi indiká ku mitar bo bisa di e zorgsector ta keda finansiá dor di Gobièrnu. Esei ta for di e rapòrt ku ta basá riba sifranan di 2017 ku 2018. Dus esei ta sin tene kuenta awor aki ku Covid, ku e ménos primanan ku SVB ta bay haña pa ku esakinan. Dus e ora ei, komo un hende ku ta lesa i pensa un tiki mas leu, mi tin un preokupashon enorme komo siudadano tambe, di kiko ta bay pasa e ora ei pa ki aspekto aki ku gobièrnu ku tin 686 mion défisit riba gewone dienst presupuestá pa aña 2020. I di otro banda e ora ei un landsbijdrage ku tur probabilidat tin ku bai subi. Kiko e situashon ta di SVB pa ku fondonan i bosan tin un pronóstiko di kuantu ménos premi bosan ta haña? Kiko e buraku ta? Ke buraku ku gobièrnu tin ku yeni ta? Anto kon ta bai yeni? Laga mi kuminsá ku e lastu. Nos a manda tur luna un rapòrt pa gobièrnu i diferente otro hendenan mas di nos maandverslag. Tambe ku proyekshonnan ki ta pasa fin ai. E de laatste ta di augustus. Por ta ta bon pa mi splika landsbijdrage tambe. Landsbijdrage bin na 2013 na momento ku a kue tur e fragmentashon ku ta tin di diferente fondonan ku tabata riba nan mes, buta nan huntu. PP tambe bin aden, PP UN ta paga, gobièrnu ta paga p'e, anto ta p'esei a bin un landsbijdrage. Landsbijdrage a wòrdu e tempu ei kaba kalkulá pa mas aña. Ke men Esei ta landsbedrage. Ke men tin un gran parti tambe di hende ku ta sigurá ku no ta paga tampoko. Ki ta pasa ku e defisitnan ku tin? Nos a i ta tin den diskushon kaba den publisidat. Nos tin reservanan ku ta nos bisa destiná pa si un pandemia sosodé, nifiká ku nos ta den dje awor tambe. Anto nos lo tin ku usa e reservanan ei Pa e inval p'e parti ku nos lo no haña di prima pa finansiá e nos bisa operashon di nos. Signifiká awor ki nos a kalkulá ku probablemente e shen miyon di defisit ku nos lo tin, gran parti ta pasobra nos ta bai haña e primanan ei tambe, anto ta nifiká ku mi tin ku finansi'é ku wettelike reserve. Kuantu e wettelike reserve ta? E wettelike reserve fe mi kabes awor ki ta 173 miyon, si mi ta ra. Ke men eri djis un ratu pa rekapitulá, dus e ora ei a base di prima SVB pa aña 2020 lo tin un shen miyon èkstra, dus di defi dus shen miyon di defisit ku ta bai finansiá for e 173 di Wettelijke Reserve. Mi a komprendé korekto? Bo tin un mas? Mi tin un pregunta mas. Sí. Mi ke mi ke bai bèk na e pregunta ku mi a hasi señor Monte. Paso a splika pa e par a splika pa e parti di ke men ku tur e e desishonnan ta basá riba henter e konsepto di e substitutiebeleid. Mi sa si señor Monte ta esun ku tin ku bai kontestá pero kisas ta dòkter Kaylee. E realidat ta ku awor ki bo tin un frikshon Ku farmaceutische zorg, bo tin ku specialistanan tambe, ku in the meanwhile pa implementacion di tur e locualnan ku señor Monte a pone riba mesa aki ta crea un vacuum pa comunidad. Hendenan ka cuminsa bay specialista, ku ya caba cuminsa tende ku nan tin ku warda, ku nan ta haña beurt, botica ku importadornan ku ta trek aan de bel. E realidad ta awor aki ku nan por ranca mara y bin cobra mi ora mi bin tuma e remedi. E ta bira henter un diskushon atrobe. Dus eri loke mi ke bin ta e invoering, he, implementashon di e lokual ku señor Monte trese riba mesa aki ta tresiendo problema. Kon nos ta ban garantisá kuido den e pais aki, den e proseso di kambio aki, sin ku ami òf esun ku ta mira na kas si ta sali de dupe di tur e bai-binnan aki? Señor Monte. Bo no sin dos kontesta, anto nan tur dos ta links i rèks di mi. Esaki ta e uitvoerder en esaki ta e inspecteur. Anto nan lo splica bo exactamente cu si e trabou wordo haci manera e tin cu wordo haci, lo no por tin ningun estorbo den e calidad y e voorzieningennan. Pero mi ta kere e prome bo ta haci esun di plafond of? Dòkter Kelly tambe. Sí. Plafond nos a introducié per 1 juli. Nos introducí un plafond, anto kon nos a bepal e plafond aki? Nos a bepal e plafond na aanleiding di loke e nan ke producí durante nos bisa e tres añanan ku a pasa. Mi ke duna un ehèmpel di un dòkter ku tabata den publisidat laatste tempu aki, su produkshon no tabata muchu leu for dje plafond ku nos a buta p'e. Ta nifiká ta tin un fout sí, mi tin ku kohe pasobra el a deklará Over di lastu pida di aña pasá na aprel luma aki e pidi nos no ta tin den dje pero nos a kaba e korigé, ta nifiká ku ke koreksi e ta yega kasi loke el a produsí durante gemiddeld no durante tres aña aki. Ke men henter e verhaal ku por tuma pashènt nobo pero wak henter e intenshon dje koki tambe ta pa hende nan bai den servisio di CMC. Anto na momentu ei ku un salaris nan no tin ku wòrdu tampoko Pa nos bisa plafond ku nan tin, pasobra den CMC bo tin ku produsí, pero bo ta produsí pa CMC, anto CMC mester tene esei na kuenta. Ta nan tin ku nos bisa wak kon mas tantu posibel nan ta haña balor agregá banda di nos bisa e públiko ku ta sigurá kaba, anto pa duna nos bisa CMC mas. Entrada pa asina nos por nan por paga tur e kos. Danki Minister si. Si, laga nos tog splika esaki un tiki mas mihó pasobra bo ta haña e reakshonnan. Kiko men productieplafond? Mi ta kere ta bon ku nos splika esei si, señor Martes. Laga nos splika kiko ta e productieplafond ku nos a pone, anto e ora ei no pa un spesífiko pero gewoon kuantu, anto e ora ei kiko esaki ta nifiká Den e totalidat aki, pasobra pa loke ta trata salubridat tin un kos, nos ta bai, nos a bai mas tantu riba remedi awe, pero mi ta kere ta bon pa nos haña tòg e pregunta bin tokante di spesialistanan, nos ke pa nos pueblo haña e kalidat di servisio, nos ke pa nos kuido t'ei. Anto ta nifiká ku un di e puntonan ku nos tin komo Minister di Salubridat ta ku e listanan di espera asina grandi pa nos hendenan, esaki keda eliminá. Anto ku e sistema aki e parti ei tambe ta un di e puntonan ku ta bay keda atendé. Anto mi ta kere ta bon pa e señoresnan splika esaki un tiki mas mihó, anto pa pueblo por sa presis Kiko men e asuntu di productieplafond? Ki esaki ta nifiká pa e wachtlijst ku enan tin? Tin un preokupashon grandi den komunidat pa loke ta trata listanan di espera, di keda ta bon pa nos handle asina. Nos ta bai promé ku Dòkter Kelly òf nos ta Dòkter Kelly, por fabor. No lubidá riba garantisá, sí. Bon, oké, productieplafond. Ta kese ta nos a bin ta introdusí esaki kaba pa otro spesialismonan tambe. Psikologonan tine, fisioterapeutenan tine, dentistanan tine, anto aki nos a introdusié pa e otro spesialistanan ku pafó ta traha, ku tin toelating na nos Bison Hospital, ku eigenlijk por traha den tambe, Pero ku tin di nan ta bezig ta hasi mas hopi produkshon. Anto mas hopi produkshon ta nifiká ku bo ta purba roma af e produkshon i paso tin bia bo ta puntra bo mes tambe ku mi ke men den e ocho pa dieseis ora ku bo trahi, paso bo tin ku drumi ocho si, ku bo por produsí tantu asina. Anto poko poko nos a introdusí nos bisa produkshon ku e intenshon pa poko poko hende aki bai bai traha den CMC. Ke men ku bo ta haña tur spesialista Nos bisa aloká den e CMC, anto ku ta traha tambe, anto e ideanan tin mas di hasi masha hopi produkshon, pero nan tin un salaris bas ku nan ta kobra, anto e produkshon ta bin pa e hospital. Produkshon plafòn, kon ta wòrdu kalkulá? Nos ta kalkul'é na kantidat di ora ku hende por traha, na nos bisa e produkshon ku el a hasi durante e lastu tres aña ei, anto nos a bin ku un Productie plafond ku di stafel, segun ami, di mei miyon bai 750 mil euro pa aña, ku nos bisa e spesialistanan aki lo por produsí pa aña i na momento ku e yega su plafond e tin ku bèrdat stòp di produsí òf stòp di e por e por sigui traha pero e por kobra nos mas òf ta bai traha den CMC ku ta yuda nos baha e gastunan. Dòkter Kelly. Sí, mi ta kere, si mi ta ekiboká tabatin dos pregunta eigenlijk. Esun ta e asuntu di di remedi. Den e remedi eigenlijk lokual inspekshon ta hasi, lokual nos ta hasi nos ta nos ta supervisá e suministro di remedi. Den e sentido ku e asuntu di Prijs di remedi, esei ta wòrdu kontrolá dor di meo. Meo ta ta supervisá e asuntu di prijs. Dus ora un prijs wòrdu kobrá ku no ta kuadra ku e prijs ta permití, esei meo tin ku atendé ku e instanshanan. Esei komo inspekshon nos no tin uitspraak over di dje. Lokual ta pasa si ta ku dar momento si tin un Tekort di un remedi ta bai onsta riba merkado, anto rei pa lei e botikario mester sòru pa e remedi t'ei, anto ora ei nos ta bai drenta den kontakto ora ei si e tin ku pidi nos vergunning, anto apart di esei e por buska e remedi di di otro kaminda. E den un kaso asina ei, en prinsipio si tin un tekort di remedi semper nos ta Nos ta atendé ku e botikario. Den pasado nos no tabatin, nos tabatin un òf dos bia ku tabatin un dreigend tekort, pero esei a wòrdu solushoná, pero esei tabatin di haber ku logístika rondó di covid, kaminda un òf dos bestelling ku a wòrdu hasí dor e importadó, e bestellingnan a tarda. Anto ora nos a bai averiguá ku tabatin bestelling na kaminda, pero solamente nan no a yega na tempu. Anto un otro kaso tabata ku sierto remedinan diripiente a wòrdu. Kumprá den kantidatnan grandi, anto ku awor kantidatnan grandi a wòrdu saká for di merkado, anto a base di esei eigenlijk tambe e importashon a wòrdu adaptá. Esei a tuma un par di dia, pero esei a wòrdu solushoná bisa na tempu. Ora bo ta trata den e situashon normal, dus si un importadó no tin remedi, semper e botikario pa lei e ta obligá pa pidi pèrmit pa busk'é di otro otro kaminda. Dus e parti esei ta reglá asina. E parti di spesialista Bo tin e e asuntu di ku un spesialista e specialistzorg no sa supervisá pa e ta garantisá. E momentunan aki bo tin un problema ku wachtlijst. Bon pa splika, e wachtlijst tin dos motibu. Un dje motibunan hopi importante di bo tin tekort na wachtlijst na pashentenan ta ku e kantidat di spesialistanan ku nos tin por ehèmpel na Hulanda ta studiando. Mayoria di nan no ta biniendo bek awor aki. Mayoria di nan, despues di nan specialisacion, nan ta kedando Hulanda. Nan ta kedando. Nos tin hopi specialista akinan, bisa cu no ta di akinan. Anto bo ta mira cu e grupo grandi cu a bay specialisa den un tempo pasa, ta bezig ta yegando pensioen na hopi tempo. Anto e gran mayoria cu ta baha cu pensioen ta pasobra nan mes a dicidi di baha cu pensioen. Dus no ta asina cu e maatregel ta Obligá nan. Lokual nos ta hasi semper ta nos ta drenta den kontakto ku e instanshanan konserní, den e kaso aki no solamente CMC pero tambe ku Advent, pa wak te kaminda ta posibel ku nan por buska spesialista pa suministrá pa bo tene e parti. Dus e parti nos tin un tarea di supervishon, lokual si bo ta nota ku sierto áreanan di spesialismo ta difísil pa bo por Acapará nan completo mundialmente. Nos a papia por ehempel di radiologia, ta un problema hopi grandi. Oogkunde tin un problema hopi grandi. Tur cosnan cu nos a yega di pasa den bisa den hopi periodo. Pero esey ta e bisa e rol como inspeccion tin. E momento cu nos ripara cu tin un wachtlijst cu den casonan individual hopi bia nos ta intermedia tog cu nan ta yega pa en todo caso haya nan cuido si cu nan tin mester. Señor Monte. Ma djis pa añadí algu na tur dos banda, na e banda di productieplafond, manera señor Bartes a bisa caba, si dado momento cu e arts a yega su productieplafond, anto el a bisa un cantidad grandi di nan lo e plafond ta mesun cos cu nan gemiddelde di produccion cu nan tabata tin na e delaste tres añanan, diesshete, diesocho. E diesnuebe, si dado kaso mes un di e poko artsanan ku ta bai bula e plafòn ta i ta bula e plafòn, esei no ta impedí pa dor ku komo toegelaten arts na CMC ku e por sigui hasi su trabou ayanana, pero bou di e budget ku SVB ta duna CMC. Kuente wachtlijsten, esei di mes e hendenan ku ta seka e specialist Ku tin ku bai CMC ta e mes ta atendé nan ayananan òf un otro speshalist. Si no tin otro speshalist mes lokal, e lei ta duna e fasilidat pa bo hasi medische inzending. Anto medische inzending ta e dòkternan di e mesun kategoria òf mihó ku ta na Colombia, ku ta na unda ku ta, ku ta bini Kòrsou. SVB ta paga nan via di CMC Pa nan hasi e trabou den un periodo di tres luna of di seis luna, kaba nan ta bai, en todo kaso no lo no tin wachtlijst si e sistema wordo apliká. Anto inspektor t'ei netamente pa wak ku e prosesonan ei ta kana debidamente, pasobra ora e proseso di laga nos bisa Voorziening, sea ku ta geneesmiddelen òf ku ta kalidat di servisio, ta wòrdu stanká, inspektor tin ku grijp in pa asina i konhuntamente nan wak e totalidat di behoefte ku tin pa kada medisch spesialisme. Dus ku maatregel ta bai trese sierto frikshonnan, yes, Tur kambio, tur kaminda na mundu lo trese semper frikshon. Òf e mester ta un kambio hopi chikitu, anto tur hende mester ta happy happy. Anto den e geval aki ta duidelijk. Danki señor Montes. Siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Feliz dia. Mi ta basa e pregunta aki. Mi no sa ken di e kuater oradornan por kontestá mi. Ta asina ku manera a wòrdu bisa awor ei tin un wachtlijst, pero E wachtlijst ta wòrdu atendé òf e ta kompará awor aki? Kon kon boso ta atendiendo ku e wachtlijst? E wachtlijst, lokual bo por splika, tin un wachtlijst ku a ontstá tempu di SEHOS, ku SEHOS no por a duna e kuido adekuá dar momentu pa motibunan finansiero. E wachtlijst ei a pasa over ora CMC a start. CMC a start ku un wachtlijst. parsialmente dor ku nan a start up poko poko. Despues a bini Covid, pero CMC ta den un proseso, e wachtlijst si ta trata pashèntnan klíniko ku ta bezig ta loop in e wachtlijst ei. Di e parti di wachtlijst pafó bo tin sierto spesialismonan ku ta wòrdu Bisa karakterisá dor di wachtlijst, por ehèmpel oogheelkunde, nos sa ku tin wachtlijst hopi largu. Esei tin diferente motibu. Unu, oogartsennan no ta fásil pa haña. Dos, ta ku bo tin e kantidat di oogartsennan di mirando nan edat, bo ta bo ta haña ku nan a baha bisa. Dus anto esei tin un proseso kanando awor aki pa huntu bisa Advent i CMC pa trèk aan mas Specialista di wowo. E ta varia bisa pa pa cosnan hopi. Awor aki te awor aki tur pashent cu ta agudo, cu ta spoed, en todo caso tur ta wordo atende, tur pashent cu tin bisa aandoeningnan cu por ta no ta spoed, pero si cu ta sumamente importante of serio, Tur ta wòrdu atendé awor aki. Esei nos ta tira bista riba dje. Anto si tin bisa sierto kehonan yega serka dje nos, nos ta grijp in mesora pa pashèntnan keda wòrdu atendé debidamente. Señor Monte. Plus den e sistema nobo tin un un kos ankrá kaminda inspektie huntu ku SVB tin ku traha riba behoefteplanning. Anto behoefteplanning ta un kos ku meneer Kady ta enkargá kuné ku lo mester sòru pa no tin wachtlijsten asina grandi. E manera mi a bisa kaba, si tin wachtlijsten, e meneer aki di SVB tin ku sòru pa vlieg in hende den CMC pa nan por kita e wachtlijstennan te na e otro oportunidat trobe. Nos ta bai bèk serka Dòkter Kaylee. Bon pa splika, nos ta traha tin un dokumento ku nos ta trata e Behoefteraming Medisch Specialistische Zorg ku nos ta traha awor aki nos den un fase pa update atrobe. Den e dokumento ei bo ta mira kompará ku tempu di Santu Remedi a bini hopi tekorten. Dikon? Pasobra teknologia a subi, poblashon a subi, e manera di traha a subi, pero tambe hopi tratamentu ku bo tabatin den eksterior awor aki bo ta hañando Akinan, anto dor di esei, tambe dor di un situashon ku bo tabatin bisa tekort na ruimte pa pa operashon den diferente instituto, bo ta haña ku esei a kondusí na wachtlijsten. Nos a update e dokumento, e último update ta di 2019, ora ku nos ta bezig prepará un siguiente update. Anto e ideanan bo ta mira inderdat ku sierto spesialismonan tin un Tin un tekort, anto ku esei lo mester wòrdu aangevuld. Tin esfuersonan ta wòrdu hasí, sigur CMC i SVB, awor aki pa sigui pa atendé ku esei. Binnenkort nos ta bini ku un update atrobe, huntu ku tur instansha atrobe huntu pa nos update e situashon kon e ta i tambe un prognóstiko pa e añanan ku ta bini mirando e kantidat di spesialistanan ku ta yegando bisa nan edat. Danki Dòkter Kaylee. Siguiente pregunta, Khalil Guribaldi. Mi ta kere repita e pregunta aki na Dòkter Phyllis Martes di SVB. Dòkter Phyllis, mi ta kere ku awor aki hopi di hopi siudadano ta gastando hopi sèn, mi ta kere nan ta kehando tambe tokante di remedi, remedinan ta karu awendia. Boso a sinta kaba ku ku E maneho di botikanan di Kòrsou anto bisa ok ban wak un solushon pa baha preis pasobra nos ta den temporada di covid. Señor Martes. Sí, danki pa e pregunta. Mi no ta komprendé kon siudadano ta bisa ku e remedi ta karu pasobra en prinsipio nan no ta supos di paga pa nan. Nan ta paga un florin pa kada remedi ku nan ta haña. I lo demas ta ta si no tin un remedi na modo di papia genériko anto bo ta tuma si un di marka asta einan tambe nan no ta pag'é. Ke si nan ta kobrando nan, anto no signifiká ku mester bai handhaaf. Mester bai kontrolá, anto mester papia ku meyo pa meyo drenta botikonan aki tambe, anto wak ta dikon e kosnan aki ta sosodé. Ta oke, Sneaky? Dòkter Kelly ke bisa algu over di esaki? No, mi kere e kontestashon Martes ta kompleto. Ta añadí si si meyo no ta kontrolando aktualmente, so hopi hende ta bisa ku meyo no ta kontrolando, kin kon boso ta atendiendo ke parti? Wak, den nos kaso, ta bon pa splika wak, kaminda bo ta trata kòntròl i inspekshon, kada instansia tin nan mes responsabilidat i nan mes outoridat. Nos ta aktua ora nos haña keho, nos ta aktua. Pero si nos kontrolá un botika, nos no ta kontrolá preis, pasobra nos no tin e toolsnan pa kontrolá preis, nos no tin e detayesnan pa kontrolá preis tampoko. I si nos kontrolá mes nos no tin outoridat pa aktua tampoko pasobra esei no ta kai den kuadro di nos di nos outoridat. E sistema di kontrolá preis tampoko no ta un área di ekspertisio ku nos tin. No sa kon nos ta kontrolá remedio, no sa kon ta kontrolá kuido, no sa kon ta kontrolá un kon un manera un dunadó di kuido tin ku funshoná, no sa kon instansha di di kuido tin ku funshoná. Ora bo ta trata di Prijs, Finansas, nos no tin e ekspertisio ei. Den kasonan ku ta kasonan eksepshonal ku nos ta ripará ku ekspertis ku Finansas por pone kuido na peliger, anto rei nos ta hür in ekspertisio, pero e ekspertisio ei no ta pa kontrolá Finansas, e ekspertisio ei ku nos ta vug tu un otro instansha na inspekshon, nos ta vug e tu ku e outoridat di inspekshon pa e investigashon investigá pa nos Kon e maneho finansiero por a kondusí sí òf nò na problema den kuido? Dus esei ta e esei ta nos kuadro bisa ku nos por tochi, touch base, un ratu ku finansas, pero e parti di di preis nos no tin outoridat pa aktua riba dje tampoko. Señor Martes. Sí, ta bon pa mi añadí ku den un dje di laatste reunionnan ku nos a tin na momento ku e problemanan ke surgi den riba e tereno di medisina, ku nos a invitá medio bien seka i den e reunion ei medio ta duidelijk ku nan tambe ta bai handhaven bo. Ta nifiká ku si tin e kosnan ei ta pasa, ta bon pa denunsiá nan, anto nos ta bai kontrolá huntu ku medio pa wak pa e kono no sosodé. Danki señor Martes. Bo tin un pregunta mas Khalil? No, ta duidelijk. Ok, nos ta bai ori pa Maurilio Nobrega. Bo a lubida mi? Maurilio, mi disculpa. No, mi tin un pregunta, mi ta kere, e pregunta ta general, pasobra mi ta mira boso tur ta entusiasma pa duna contesta. Den e analisis di gasto cu boso a haci, den otro paisnan nan a haci esaki, anto mi no a tende esey den boso analisis. Esta, bosnan a analisá tambe di ki forma ta hasi uso di kuido aki na Kòrsou? Laga mi splika un ratu. Tin hopi hende, nan ta, laga mi usa un, laga mi kont'é di forma di un anekdota, un señora ta bai su dòkter tur djarason, riba un djarason e ta keda sin bin, ora dòkter a puntra no unda bo a keda, e ta bisa mi tabata malu. Ya, anto kiko ta pasa? Hopi hende ta hasi uso di kuido tin ora inesesariamente. Bosnan a analisá den e análisis di gastu kuantu sèn ta bai gastá na hendenan ku ta hasi uso inesesario di salubridat? Sí, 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 señor Monte, por favor. No ta tin hopi sifra over dje esei. Esun sí ku tin a laga nos bisa indikashonnan fuerte over dje ta over di e voorschrijfgedrag i tambe uso di laboratorio. Anto ku Ke me koe di scanning di body? Röntgen, röntgen. Anto esei ta eigenlijk door di ku no tin un centraal systeem. Si tin un sistema centraal, anto Un EPD por ehempel? Sí, elektronisch patiëntendossier. Anto tur hende por wak aden, tur hende no, E medische beroepsbeoefenarennan por wak adentro bisa no, Dòkter Philip a skibi e remedi ei kaba, nos no tin nodi bai hasi el òf el a hasi e röntgen ei kaba pa señora Leito no tin nodi bai hasi. Anto kiko ta sosodé awoki? Anto esei tambe ta bini den entrevistanan ku e sektornan mes. Bo ta haña un hende ta bai laboratorio, e dòkter ta yama, ègt gebeurd, bo ta konta anekdotes, un hende ta yama bisa, No mishi ku mi remedi, no mishi ku mi foto, ta ami a puntra e kos i bo no tin nada bisa mi. Dus e tipi kosnan ei ku e elektronische patiëntendossier anto ku heks bo por eliminá hopi di nan. Awor bo awendia nan yama cliënt no, no pashènt. Dus e manera ku nan ta bai aproximá bo ta ami ta cliënte, klant is koning. Sí. Anto ora aki ta pasa ku ta e sistema ku bo implementá Tin ku yuda bo pa bo por saka e uitwassernan ei afó. Anto un di nan ta farmacotherapeutisch overleg, kaminda en todo kaso e pòst di mas altu kaminda ku ei ta sosodé, ku ta den remedi, pasobra si bo bai tur hende su kas òf hopi hende su kas, bo ta haña bòshi remedi anto ku podisé nan ta usa, nan usa nan dos dia etcetera. Anto e kos ei bo por limit'é dor di un gestructureerd overleg Tussen boticarionan cu artsennan anto cu hendenan cu tin cu paga p'e. Señor Martins tambe kier elabora riba esaki, si. Por ta ta bon pa mi añadi tambe riba loke señor Monte bisa, ta cu si nos tin wowo pa esaki. Dikon? Pasobra e hende ku ta bai e dòkter ei tur siman djarason òf mas mes, serka su huisarts e ta kosta nos mas tantu. So nos a paga nan un abonnementstarief. Ke bo bai kuantu ke ke, solamente un no tin un incentive pa e gastu bira mas tantu. Serka spesialista si. Ta p'esei tambe serka spesialista wòki e intenshon ta pa hinka nan den CMC. Anto einan e prikkel ei tambe bo ta kita pasobra bèrdat e no tin nodi di hasi produkshon Hisa e gastunan na Monte Papia ku ta siña karu bou. Anto bèrdat tin otro kamindanan kaminda op verrichtingen basis nos ta bezig wak loke la splika laboratorio, remedi koni pa kita e tipo di incentive-nan anto por bo yega na budgetafsprakennan bivoorbeeld pasobra den hospital mi tin un budgetafspraak tambe ke nifiká ku si nan hasi mas productie mes mi tin paga mas. Dòkter Kelly, si. No, mi ta kere den e kaso di Huisarts esei mi ta kere su manera señor Martens bisa e sistema ta un un sistema per capita dus di mes bo no ta esei dje liei. Seka remedi bo bisa di parti di remedi ora tin uso excesivo di remedi pasobra un hende por bai por ehempel huisarts A tuma remedi A e bai C e bai D dar momento si e esei sosode na diferente botica Darumento nos ta haña si element na inspectie en torey nos ta trade op pa wak ta kiko ta pasando ku tin tantu di sierto remedi ta wòrdu pidi na hopi kaminda. Nos yega di topa di kasonan kaminda resèptnan a wòrdu falsifiká, nos a wòrdu yega topa kaminda kaminda por ta enan no tabata na altura òf ku tabatin otro kos ta pasando, anto nos ta atendé eseinan kaminda asina tin algu Bisa ongewoon tocante djesey nos ta nos ta trade op te caminda nos por pasobra tin un un parti si cu pa nos ta dificil detecta bo por bo por bisa cierto cantidad di remedi si wordo hopi usa si e ta onder de radar bisa nos no ta detecta mientras cu e por ta necesario si pero mi ta kere eynan ta e parti caminda SVB si por detecta caminda tin cierto remedi ta wordo usa excesivamente caminda hunto dus ta un asunto cu diferente angulo Bo tin ku benadere, pero e responsabilidat di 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 mas grandi ta keda semper ta pa e dòkter konserniente pa e informá ta ki remedi un pashènt tin, anto tin un regla tambe ku bo tin ku skibi e remedi ora e remedi ta nesesario pa e pashènt ku e ta nesesario di dje, pasobra e parti e Inspectie di Gezondheidszorg, Inspectie Médiko, ta trata pa e ku e dòkter orei ku aparentemente e ta hasiendo algu sin ku ne a mira e pashènt, anto esei lokual Esei no ta korekto. Maurilio Nobrega. Sí, di dos pregunta y ultimo, mi ta primintí. Aworati e e punto, señor Monti a trece e punto cu ta ke cu mi ta kere cu akinan ta e problema di mas grandi. Ayera mi a traha un item, anto mi pregunta tabata simpel. E cos ta, e pregunta tabata hopi dificil pa duna un contesta riba dje pa falta di datos. Simplemente nos no tin registro di datos aki na Kòrsou. Anto e EPD ei, mi mi ta puntra mi mes, si nos no tin un EPD akinan na Kòrsou, un sistema sentral den kual nos tin tur datos, tur datos ku ta datonan ku ta aksesibel pa tur dòkter, tur spesialista, tur botika, etcetera, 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 ta kon bosnan por a yega na bosnan konklushonnan? Señor Monte. Sin datos. No, bo bo bisa sin datos si boso tin datos. Bon ya, gastunan, pero wat betreft, kor bon, nos ta papiando al fin al cabo toch di cuido di hende. Sí, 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 pero you do it as best as you can, ke men, si bo yega den un situacion cu ta completamente no structura, anto bo no tin nada, e ora mi ta bisa, ok, bo ta gewoon bezig, ta zwem, anto pa bo haci loke cu bo tin cu haci, pero SVB tin hopi datos, anto eseinan ta datos ku ta públiko pasobra hopi di nan datosnan ta gewoon internal data. Anto den nan zorgeconoom di nan ta den nos taskforce. Anto e si por usa e datosnan ei pa asina nos por verifiká sierto kosnan. Mi ta mira meneer Martes tambe ke elaborá riba esaki, por fabor. Sí, ta manera señor Monte bisa nos tin basta aña di datos, anto por ta nos no tin tur, pero nos lo wòrdu aangevuld ku CMC tin un sistema awor aki ku probablemente tur hende ta bai wòrdu aangesloten riba dje, vooral e zorgverlenersnan. Anto poko poko bo ta bai haña nos bisa tur datos ku bèrdat tin ku wòrdu tratá ku de nodige vertrouwelijkheid sí. Nifiká ku, sí. Bo tin un pregunta mas, Maurilio? Benieuwd mi tabata si nos ta bai tin algun dia un EPD aki na Kòrsou tambe ku ta bai hasi e trabou di salubridat. Basta mas efisiente Sí, segun. sigur. Nos nos mester hasi avanse riba e tereno aki dikon pasobra manera nos a splika kaba hopi datos ta den e instituto pero nos tin vek tambe nos tin aki aya un par pero mester bini anto si nos ta papia di CMC ku ta tresiendo un sistema laga nos bisa mas moderno mas aksesibel pa dato pero ta un hospital sistema ta. Ainda e no ta un landsoverstijkend systeem, ke men mester bini otronan aserka i pa esei tin un proposishon tambe ku nos a a hinka tambe den rapòrt di ministeri mes, kaminda ministeri via un un sistema basta amplio ku diferente partnersnan i na mi pareser no ta un sistema ku ta bai gosta Ni masho pisèn pa implementá, pero segun nos ta implementá e diferente partinan di e e reforma ku esei tambe ta parti di e akshonnan. Señora Minister. Mi ke añadí einan ku den e kuadro di tur e informashonnan aki, e kalidat di servisio tambe, e parti di un elektronisch patiëntendossier, Tambe ta un di e proyektonan ku ta bini pa asina bo por garantisa ku e datosnan t'ei. Mi ta kere tambe bo ta referí na datosnan pa públiko tambe por sa loke esei bo no ke. Unda esei mi tabata referí na dje Sí, ta oke. mas un un database ku Ku ta por bai aden. aksesibel pa esnan konserní Sí. por hasi nan trabou di un forma mas Sí. efisiente. No, esei un ta mi asuntu. Eksaktamente. Wèl, dus esei ta bai tuma lugá pasobra e ta nesesario. Danki, señora minister. Siguiente pregunta, Rick Hart. Een vraag voor meneer Monte um, over uh, de maximumleeftijd van uh, specialisten. Kunt u uitleggen hoe dat uh, bijdraagt aan uh, het bezuinigen van de gezondheidszorg? Oh ja, tuurlijk. Um, uh, een specialist met heel veel ervaring, die 65 jaar heeft bereikt, die um, zeg maar met pensioen gaat of retired, die wordt vervangen, die, die in buiten, met name in buitendiensten werkt, met een eigen officina, praktijk. Stel dat hij um, 2 miljoen verdient per jaar. En dan wordt hij vervangen met een uh, specialist met drie jaar ervaring of vijf jaar ervaring, die hier naartoe komt. Die gaat uh, binnen uh, CMC 400.000 gulden verdienen en die gaat hetzelfde werk doen. Dus dan kunt u al zien dat daar um, op jaarbasis 1,6 miljoen uh, bespaard wordt. En op wat voor manier wordt dat aangepakt? Gebeurt dat op het moment dat uh, een specialist die leeftijd bereikt? Of wordt daar al actief uh, op aangestuurd om nou, er is een wet, te laten nemen? Of er is een landsbesluit houdende algemene maatregelen waarin is opgenomen dat medische beroepsbeoefenaren die de leeftijd van 75, 65 jaar hebben bereikt, um, dat die uh, dan uh, niet langer meer voor een zorgcontract bij de SVB. Ze kunnen wel doorgaan, natuurlijk, maar ze komen niet voor een zorgcontract um, in aanmerking bij SVB. En wat er dan gebeurt is dat ze kunnen blijven werken of dat er een geval is waarbij er een behoefte bestaat aan iemand met een dergelijke achtergrond, bijvoorbeeld een gynaecoloog, en we hebben niet voldoende op het eiland, dan kan de SVB op jaarbasis daarmee zorgcontracten aangaan. Rick. Met ingang van wanneer geldt dit? Wel, we hebben nu een um, overgangstermijn tot en met, dacht ik, 2022. En daarna um, um, gaat het gelden. Huh? Ja, dan moeten ze met pensioen, maar ze kunnen op jaarbasis door blijven gaan. Te, um, te, um, zolang er behoefte bestaat. Ja. En uh, de behoefteplanning, dat heeft uh, um, Dr. Kelly al uh, aangekaart. Dus du moment er een behoefte is, kunnen ze bij SVB een uh, beroep doen op de regeling, zodat ze jaarlijks vernieuwd kunnen worden met een zorgcontract. Rick. Ja, een vraag over uh, het uh, productieplafond en uh, wachtlijsten. Eigenlijk bijt dat elkaar een beetje. Hè? Want je wilt die wachtlijsten wegwer wegwerken. Um, maar vervolgens ga je de specialist wel zeg maar een, een plafond geven waarop die patiënten nee, kan behandelen. Hoeft niet, nee. nee kunt u dat 90 procent, ja, 90 procent van degenen die een productieplafond zijn opgelegd, die um, verdienen dat al Ingevolge de cijfers of op basis van de cijfers van de daaraan voorafgaande drie jaren. Dus dat betekent dat wij voor een grote groep van medisch specialisten geen problemen zullen moeten krijgen voor wat betreft de wachtlijsten. Du moment iemand zeg maar op zijn plafond komt van 750.000, hebben we toch al eerder gezegd, de overtollige cliënten of patiënten, die gaan dan naar CMC. En vanuit CMC zullen deze mensen door dezelfde artsen kunnen worden bediend en zo niet door ingevlogen medisch specialisten. Dus in beginsel zal er nooit een sprake kunnen zijn van langere wachttijden. Nog één, Dick? Ja, nog een vraag of voor de minister of misschien voor meneer Kelly. Er is een brief bekend van Peter Fontiles. Kunt u een reactie daarop geven, wat u van die brief vindt? Señora minister. Ja, we hebben een brief. Ik heb een brief ontvangen van de waarnemend inspecteur geneesmiddelen. Wat ik ervan vind is dat het heel erg gebaseerd is op niet alle informatie. Dat is één. Maar ik denk dat dat intern verder geregeld moet worden. Het moet duidelijk zijn dat, wat ik al in het begin heb gezegd, wij moeten zorgen dat de kosten van geneesmiddelen in dit geval, een van de aspecten, dat dat omlaag gaat. En dat moeten we doen in overleg met de apotheken, de importeurs enzovoorts. Het is vandaag al aangegeven hoe dat in zijn werk gaat. En dat traject moeten we doorlopen. We zijn ons ervan bewust dat niet iedereen er blij mee is en dat iedereen ook gewend is aan bepaalde inkomsten. Ik heb ook zelf met de importeurs gesproken en ik heb ook gezien wat de pijn is en dergelijke. Aan de andere kant moeten er mogelijkheden zijn om te bereiken wat wij samen moeten doen. En in dat verband plaats ik ook die brief. En wij gaan gewoon door met de maatregelen die genomen moeten worden. En dan met ook heel erg, waar ik erg voor sta, dat er gesproken wordt met elkaar, uitgelegd wordt waar we naartoe gaan en dat iedereen zich bewust is van de gezondheid op ons eiland, die op kwalitatief niveau geboden moet worden, maar ook waar we naar de kosten moeten kijken. Want op dit moment is het zo, wij kunnen het niet meer aan. De kosten zijn veel te hoog en we hebben voorbeelden vanuit de wereld, zelfs onze zustereiland, bijvoorbeeld Aruba, waar het wel gelukt is om de kosten naar beneden te brengen. En dat moeten we samen doen. Ja, ik heb Dank je, Sir. nog één vraag. Doe maar, ja. Gaat over mensen die in quarantaine worden geplaatst door de overheid. Ik heb die vraag al 2 keer aan de premier gesteld. Nog geen antwoord gekregen. Hoe zit dat met uitkering van AO? Want op het moment dat mensen positief zijn, krijgen ze wel uitgekeerd. En worden ze negatief getest, dan is er geen uitkering. Ja, door een misverstand is dat niet gecommuniceerd. Maar we hebben ondertussen ook met de uitvoeringsorganisatie, de SWB, gesproken hierover. En het is zo dat als je door de overheid op quarantaine gezet wordt, dat dat betaald wordt. Ik denk dat de heer Philip Martens dat ook verder kan uitleggen. Heer Hoe dat Martens, in zijn por werk favor. gaat. Ja, ik kan dat beamen. Inderdaad, als je positief bent, dan ben je ziek, gelijk. En dat betekent dat je dus je werkgever AO-geld krijgt. Maar op het moment dat de overheid je ook op verplichte quarantaine zet, dan hebben we ook afgesproken dat we die quarantaine betalen aan de werkgever. Als je negatief getest bent. Whatever. Als je verplicht quarantaine moet doen vanwege het feit dat de overheid dat besloten heeft. Dank u, senhor Martens. Dus ook gaan communiceren, zodat alle werkgevers dat ook weten. Ja, en het motiveert natuurlijk mensen om ook daadwerkelijk in quarantaine te gaan. Ja. Dank u, senhora minister. De siguiente pregunta, Oscar van Dam. Sí, bon tardi. Durante rueda di prensa mi no a tende un tópiko, mi ta kuminsá ku minister pasobra nos ke baha gastonan, pero nos no ta menshoná ku ta importante pa promové bida salú i pa prevení ku hende ta bira malu. Pasobra segun mi e ta un punto tambe pa baha gastonan, si mi no ta robes. Nos tabatin un minister, señora Camelia Römer, ku a invertí hopi den wellness, tambe ku e argumento ku esaki ta baha gastonan. Nos no ta wak riba e tema mas of kiko a a pasa ku e e Sigur sigur tin prevenshon? un vishon pa salubridat públiko. Esei tambe ta un área ku nos komo gobièrnu a bai di akuerdo kuné. Un di e partinan ta prevenshon. Anto mester duna kontenido pa loke ta trata esaki mas lihe posibel pa nos por komuniké tambe i e ta bai na diferente manera. Unu ta ku nos tin ku wak ta kua ta e malesanan ku nos tin den nos komunidat, e kustumbernan ku nos tin den nos komunidat ku ta kondusí na nos salubridat i na nos sistema i i e situashon di nos di salú di nos hendenan. Esei ta un di e parti i nos tin ku wak tambe e parti di kua ta e medidanan ku bo por tuma pa na un manera duradero Den un periodo, pasobra esaki no un kos ku bo por kambia di un dia pa otro, nos tin hopi hende ku por ehèmpel ta diabétiko. Nos tin hendenan ku tin problema ku kurason, ku manera nan ta bisa hart en vaatziektes, ku tur esakinan. Anto nan tin un, nan tin diabet tambe ku un manera di biba. Anto p'e parti ei nos ta bini di parti di salubridat i di GMN tambe ku mas proyektonan pa asina ei por kontrarestá i yuda den e parti aki. Anto den e kuadro ei tambe m'a papia ku señor Martes tambe kaminda ku nos a bisa eigenlik nos tin ku pone kua ta e montante di henter e budget ei di sheteshen di piko miyon ku nos a hinka awor akinan den remedi, den speshalista, den tur eseinan, kuantu nos komo gobièrnu ta bai pone pa stipulá te E punto e bedrag aki nos ta pone pa prevenshon, anto den e kuadro ei tuma tur e diferente medidanan pa asina e nos pueblo por bira mas salú. Un di nan ta ku nos mester kome mas berdura, algu ku Minister Carmelia Römer a traha hopi riba dje, e parti agrikultura. Den e ministerio aki, e ta Ministerio di Salú, e ta Ministerio tambe di Landbouw, di Agrikultura, Krio di bestia, peska, eseinan ta kosnan ku mas i mas nos tin ku bai atendé, buska manera pa nos por hasi mas tantu uso di nos mes kultivo, nos mes plantamentunan pa asina i tambe nos kome salú, pero ta kome salú, move salú tambe, anto en general pa nos por tin un bida bon riba e pais aki. Oscar van Dam. Si mi si mi por sigui riba e tópiko ku meneer Monte òf por ta meneer Martis pasobra esaki ta algu ku e e ta algu pa traha riba dje, invertí mas sèn pa prevení ku hende ta bira malu? E ta un manera pa baha gastunan òf no? Señor Monte, si, promé. Si. Nos a ripará den e òndersuk ku nos a hasi den For di 2018 kaba ku un heel klein persentasje di e total budget di zorg ta wordo besteed na preventie. Anto eigenlijk esey e ta too little. Anto bo mester hisa e bedrag ey pasobra bo mester bo mester indica ku preventie Ta yuda hopi den baha gastu di saluda, pero un kanttekening si, preventie no ta yuda pa baha gastunan di mañan. No. Bo comprende? Ke men e ta tuma tempu, anto ta p'esei mester inverti den un lange termijn beleid. Señor Martes. Si, manera minister mes a bisa tambe, bo tin ku inverti, nos bisa, den prevenshon, anto nos a bin ta hasié poko poko, pero bèrdat, Ta cambionan den sistema cu tin hopi aña caba ta funciona di otro manera. Cerca nos masha importante, si bo mira leynan tambe cu a wordo traha den pasado, cure tabata masha importante. Ken bo ta purba di cura un hende, bo no ta purba di tene salud p'e no bira malo. Ken ta visionnan cu no ta igual cu otro. Y poco poco berdad bo tin cu musa cu prevencion Bo bo ta bo ta scapa, pero berdad, riba termino largo. Pero un camino bo tin cuminsa. Anto poco poco, berdad, laga e bira un parti grandi. Pero si bo compara awor aki, prevencion ta berdad masha chiki compara cu loke nos ta paga na e otronan. Pero pa cambia esaki mester tin un decision politico cu ta bisando cu nos ta bay inverti mas den den prevencion. Si, segun e minister bisa esey, nan ta bay si. Si, bon. Mi ta e no e no ta algo cu SVB riba su mes por dicidi, esaki mi ta, no. No, nos a haci cu gobierno. Oscar. Mi tin un pregunta, mi ultimo pregunta, pasobra minister a papia tocante e carta di Peter von Tiles caba, pero eigenlijk mi ke Mi, mi por puntra na minister, pero tambe na meneer Monte, esaki por ta algu pa baha gastunan tambe? E, e señor Fontiles a skibi ku por ta, ta su idea, ku gobièrnu ke baha e kantidat di botikanan. E ta manera un manera pa baha gasto. E ta un, un idea? No, mi ta djis duna e kontesta kòrtiku, anto kaba meneer Martes ta sigui. E kontesta kòrtiku ta niun kaminda den nos rapòrt, den gobièrnu su maneho, no tin nada pará over di eliminá botika òf bini ku un restrukturashon. Anto esei no ta ter diskusi tampoko. I ya, mi a puntra meneer Martes esei tampoko no ta ter diskusi. Anto mi no sa ta ki konsepto nan ta pensa di dje, pero esei en todo kaso di parti taskforce, di parti di gobièrnu, di niun di e wetgevingnan ku nos a traha no tin nada over di esei i gobièrnu lo sigui usa e infrastruktura di botikanan pa sigui suministrá remedi na e pueblo di Kòrsou. Señor Martes, mi ta mira ku dòkter Kelly tambe ke bisa algu despues. Señor Martes, si. Si. E intishon ta pa baha gastunan riba e tereno aki dor di supstitutie anto dor di ataká e volumen ku ta wòrdu skibí. Verder pa baha botika òf kantidat di botika nunka minda ku a wòrdu papiá, anto no ta intishon tampoko. Dòkter Kelly, por fabor. Si, mi por bisa heel kort, e botikanan ta wòrdu regulá den lei. Pa lei bo pa bo habri un botika òf draai un botika òf verhuis un botika òf hasi moveshon na un botika, bo tin mester di un vergunning dor di minister, anto minister no ta duna e vergunning aki si e no tende commissie toelating, toelating, advies toela, commissie toelating apotheken. E comishon aki ta benoemd bij landsbesluit, anto su manera, e criterianan ku nan ta usa tambe ta reglá den lei. Anto den e, conforme e lei Kombiná ku e maneho di gobièrnu ku a wòrdu, awor aki bo kriterio ta ta un apotek pa kada 5000 inhabitante ta wòrdu toegestaan. Esei ta reglá, e ta vastgelegd den den lei i esei ta e toetsing ku e komishon ta usa. Anto e komishon tin un kuater sinku kriteria ku e tin ku usa, esta kantidat di inwoners ei bandanan, kantidat di Apotek den un region si desaroyo ekonómiko i desaroyonan den futuro, anto tambe ta wak e destinashon di e área ku e apotek ke vèstig su mes. Dus eseinan ta e e kosnan ku ta regulá e kriterianan pa habri un apotek si òf nò. Anto banda di esei rei lei ta preskribí ku bo no por hasi groothandel den geneesmiddelen i pareu kleinhandel ku ta kleinhandel ku ta apotek. Dus eseinan ta dos kos ku ta gescheiden den lei. Banda di esei ta e proseduranan ei tin, anto e lei awor aki ta konforme e lei ta esei ta e manera pa atendé kuné. Dus bo no por bisa mi ta verdeel den kuater region di botika, lei no ta permití esei. Mi ta komprendé, pero gewoon mi pregunta ta kon un hende ta bin ku un idea, un hende ku ta sa di e situashon mi por imaginá mi, pero e no tabata den niun brainstorm sessie wordu menshoná e idea di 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 bai kandidato di botikanan, e ta gewoon un kos kompletamente robes. Esei mi no por duna komentario over di dje. Bo tin un mas, Oscar? No, mi tin. Ok, entonces nos yega na final di e rueda di prensa djawe, pero prome ku nos klausur'el mi ke por favor pasa palabra pa nos minister, señora Zita Jesus Leito pa un ultimo palabra. Señora. Sí, un ultimo palabra kòrtiku. Nos meta di awe tabata pa duna informashon tokante di e bahadanan ku i reforma ku gobièrnu a bini ta traha riba dje i ta yegando na e implementashon di esei pa esakinan bira realidat. Nos kier a mustra tambe ki e ta nifiká i e pakiko nos mester baha gastu. Nos a mira ku gastunan di salubridat ta mas di 760 mion florin ta bai na dje. Anto nos ta mira tambe ku e entrada ku tin Pa loke ta trata e kubrimentu di e gastu aki ta kasi mitar di dje. Sobrá gobièrnu tin ku paga. Nos mes ta mira e situashon ku gobièrnu ta den. Nos ta mira ku nos ke keda duna e kalidat di servisio. Nos ke duna e servisio kompleto den nos salubridat. Nos mester baha e gastunan aki. Anto esei ta e loke ku nos a splika. E tin su retonan kuné, kon nos ta bay logr'é den e diferente áreanan, esei tambe nos a splika awe. Anto djaki padilanti nos lo bay sigui duna mas informashon, sigui duna informashon tambe tokante di e vishon ku tin pa loke ta trata salubridat, kiko nos mester hasi pa nos pueblo bira mas salú tambe, e parti prevenshon tambe a bin dilanti. Anto asina aki nos ke pa nos por sigui dilanti dunando e informashon, papiando ku pueblo i tambe Krea komprondementu, pasobra final di kuenta nos ke pa nos hendenan tin konfiansa tambe den nos sektor di salubridat. Di e manera ku nos ta duna servisio, di e manera ku nos hospital ta funshoná, nos dòkternan ta funshoná, nos botikanan, importadónan, tur ta funshoná den totalidat aki. Mi kere esaki ta pa awe tur loke ku nos kier a presentá i nos ta bisa te un próksimo be. Danki Minister Zita Jesus Leito, Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa. Danki tambe na Dòkter Caril Monte, Dòkter Serving Kelly, Kaylee i tambe señor Philip Martins pa e informashonnan kompartí ku nos. Danki na boso tur ku tabata kinanan presente i tambe esnan ku a sigui nos atrabes di diferente medianan sosial. Sigui tur e informashonnan aki atrabes di bo media preferí òf pa via di esnan ofisial di Gobièrnu di Kòrsou. Esaki ta konsistí di nos página di wèp, nos kuenta di Instagram, nos akount di YouTube, pero tambe bo por mira esakinan pa via di nos kanal 84 riba tantu Flow komo TDS. Nos cuenta di WhatsApp cu ta 5640440, pero tambe bo ta haña tur e diferente flyersnan cu a worde comparti awe durante di e sesion aki riba nos pagina web cu ta www.gobierno.cw. Durante di e periodo aki ainda ta prohibi pa aglomeracion. Nuebe djeshete polis lo actua rapidamente pa plama enenan cu ta aglomera. Mi ke duna bosan tur danki un bia mas y laga nos bisa te e proximo ocasion. Pasa un bon atardi.